Astana. From Dimash USA, we congratulate you on your 20th year. May your citizens have health and happiness, and may your city continue to grow and prosper. Happy anniversary. Salam Astana. We are Dimash Qudaibergen fan club from Poland. Astana is a beautiful city that is developing dynamically. We wish you that the city continues to grow so well. You can be proud not only of your development, but also of the most famous graduate, Dimash. Happy 20th anniversary! Salam Astana. Soy del grupo Dimash Qudaibergen Fans Club Español. Desde España queremos expresar nuestros mejores deseos por el 20 aniversario de la preciosa capital de Kazajistán. Felicidades Astana. Salam Astana. We are a Romania fan club from Romania and the Dimash Europe fan page. For your 20th anniversary, I wish you only blue sky in your lives, peace and prosperity for your people, and to enjoy always with your talented children and teenagers. Love you Astana and love you Dimash. Merhaba Astana. Bizler Dimash'ın Türk Hayran Kulübü olarak Astana'nın kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Sizlere gelecekte de sağlık, mutluluk ve huzur diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Dimash'ı çok seviyoruz. Salam Astana. We are Dimash Fans Club from Indonesia. Happy 20th anniversary for your city. May your city will always be under God's blessings and the people are happy and prosperous. Regards from Dimash, Indonesia. Salam Astana! I'm Yuriko from Japan. And I'm Yelena from Yakutia. Congratulations on your 20th anniversary, Astana. Dimash unites the world. Salam Astana! We are from Belarus, Dimash Eurasian Fan Club. С днем рождения, чудесная столица прекрасного Казахстана, родина нашего несравненного Димаша Qudaibergena, объединяющего своей музыкой сердца людей по всему миру. Счастья и процветания всем твоим жителям. Алга Astana! Salam Astana! We represent Dimash Fan Club Bulgaria. We came from different cities united by the music of Dimash. To wish happy anniversary to Astana! We love Kazakhstan! Salam Astana! We are from Ukraine. Мы фанаты из евразийского фан-клуба Димаша Qudaibergena, голос которого навсегда соединил нас с Казахстаном. Шановні казахстанці, хай живе та процвітає ваше прекрасне місто. Хай щастя, любов та достаток живуть на кожній його вулиці, у кожному домі, у кожній родині. З днем народження, Astana! Salam Astana, nous sommes le fan club Dimash Qudaibergen France. La musique n'a pas de frontières puisque c'est grâce à votre chanteur exceptionnel Dimash Qudaibergen que nous nous rassemblons aujourd'hui tout autour du monde pour adresser tous nos vœux fraternels de bonheur et de prospérité à la magnifique capitale d'Astana pour son 20e anniversaire. Avec toute notre affection, love from France. Salam Astana! We are Dimash Qudaibergen International Fan Club. Over 1 year ago, our love and appreciation for music united us all. Music became a bridge of understanding and hope between cultures. We here at TKIFC send you our love and hope for a bright and prosperous future. Happy 20th anniversary! Салем, Астана! Мы из России, евразийский фан-клуб Димаша. Димаш объединяет континенты и сердца и навсегда соединил нас с Казахстаном. Поздравляем с юбилеем, Астана! Расти и процветай! С любовью из России! Алдарыңызда Майра Мұхаммед қызы және де менің ұстазым өнердегі әкем Марат Айтымов, Қанат Свет Айтбаевтар.
Астананы, қонады Астанаға барша құстар. Астана, мәңгілік дастаны, жайнаған гүлденіп жас қала. Арайлан сынақтаным, мәртебелім мақтаным, айбыным абыройым Астана. Шарықтап қуаныштың қаны сәнің, күлкілер бір-бірімен жарысады. Келеді барлық әлем Астанаға, барша жұрт Астанада табысады. Астана, мәңгілік дастан, жайнаған гүлденіп жас қала. Арайдан сынақтаным, мәртебелім мақтаным, айбыным абыройым Астана. Көшелер көктем күні тағынады, жасықтың жұлдыздары шағылады. Келгендер шаттық